Disgrifiau ni fel mae brathiad zombi yn gweithio. Wel, os ydych chi'n siarad am heintiau'n cael eu trosglwyddo trwy frathiad, mae hwnna'n meddwl fysa'r haint mwy na thebyg yn y poer sydd wedyn yn cael eu trosglwyddo i'r gwaed, ond mae heintiau'n gallu cael eu trosglwyddo mewn nifer o wahanol ffyrdd, trwy'r air, trwy cyffyrddiad, trwy poer, trwy hylifau eraill. Felly mae'n dibynnu wir lle mae'r haint a lle mae'n cael eu trosglwyddo, a wedyn pa mor sydyn fysa fo'n cael eu effeithio y person sydd wedi cael ei brathu, fatha rabies neu rhywbeth er enghraifft, mae o'n ymosod ar y system nerfol sydd wedyn yn rhoi symptome o gynddeiriogi i'r claf, sydd yn gallu bod yn weddol ofnus ac yn rhywbeth ydych chi'n falle yn deud bod yn debyg i zombi. Fel gwyddonydd, wyt ti'n meddwl fod hi'n bosib i'r meirw atgyfodi? Fyswn ni'n deud ddim yn y byd yma, na. Yndi, dwi'n meddwl, unwaith chi wedi marw, chi wedi marw. Unwaith fyddai wedi marw, gobeithio fyddai wedi marw, fyddai'n mynd dod nôl i'r byd yma, beth bynnag.